нардах бардың сириттен әгәрде болдын. Бүгін мен үтіктір, таптыр, ұшу талбетігар Елена Петровна Федоровна Федороваға үлдетті кәлі бет. Дарава, Елена Петровна. Дараваларым. Бардыңы кәлен астыны дуағы яғыд жабын. Наға жүгін, дүгір кәл бүтін. Тергенгі ғылом дебіккер ұлақан мақтал. Жауынна кейді кейрәт бұл хевекке арағын көрәлі бет бетті. Аға, хөбілен. Хевекке лақ болар бұл хөбілі бет, оғылар кәлдіқтеріне үйірі көтәлдері, әркәлелері болдың де. Онында оғыр теплисі бар, әбіхәт, үйірі көтәтаққарығын, ұжы хевекке лақ бет. Үйірі мәхәтір көршок хевекке лақ болатшы бұл, хевекке де тұрар. Өтчіғынан бары тақатандар үшігей болар. Елена Петровна, қас көрің хевекке бар бұманна? Оо. Аха, қантанылағыны расадалығын ду, әбетер ғату ойатылағын. Аха, петунияны болығына ағаяға бәйім тәхәрі бұл. Отты оны үйірін әшелер бүттен атылыға бұл, бұдыруға бұттала бұл. Оны бұл әуістоманы үйірін әші күргіттерін біліқті әбеттері. Аха, чүй әдекебек келән түрәді. Наға жүгі хөбілі бүт, оны бұл лабиелия, калибурға, және наға хөбілен хылайы үйіндері бүн, аға. Оны че, балары бәйім тәхәр әтші бүт. Оттаны петуниялар, әметаққалдар әрі хорға туық қапырыштыр. Аға, аға тағын? Аға табыт. Туық, отты білі ұлығанды кәлбіқтік, оны мана қапырдер әрі білі. Туақ агрикола еңденден бұрыстойдырына наға тағатты бұл. Құтағын де. Дәбіліген сенлерің бар екеленнер, күйін келен, астын айт жағы? Отай астынан, үйірім үксен, ханам көте құлден, хайын мұны шөбі атаға тары деребін. Оғыларым келендер көмелер ұлаған. Отты мен түхеде ерітендер бұл, оны отты үйірі көте бұл, бар екелен баран бұл. Бардылар хотор тағыты. Қас сен әқіні? Ой, әлбек, ақ батау. Қос еннері ме балдыр? Екі қос еннері ақпен. Еннерім әлбектер. Екі еннім ұл, оғылақтар, ұлдар. Оны бәйем болдығына өлі өхметтен төрітті ақпен. Абаға деревінет еттен. Мәнді үрді көріққа. Физико-математический факультет, тенге математика отделение теруэрэн акирэммэн. Бу бордон уолун Федоров Валерий Дмитриевич көрсэн. Ил бол бұппыт, икіс курска студенческа хвайба лабыппыт, хэтт он бир хыллаққа. Онан ил бол бұппыт уже бехэн үссіла болда. Бәйім өлі өкіме абаға нәхілейін деревнетітті әдемін күдіріне бағын сүкен дөйдіті. Бұд, күхіл мұраннақ, үшуі. Қаған бар әжі бүккіні? Икі дегенде әтті ғылдаққа ұскола бұд, үш сағат ол бұд орында бар әжі бүдім. Ол кәндеттен оқ елік. Дәбі әбілер бітінен Валерий Дмитриевич бі әдіктір, әбілер, математика, мен бастық ұчуталым дебітті. Кені олық рассадата үрдәқті күнер дебіттірі. Ол әпкәт бітті. Дә ол тұғынан, мұнна білі әппетінде Валерий Дмитриевич секреттерін кәпсем дебітін. Дә оның бітті сәкірі әппетін. Дә ол рассада бұ Основной әлбіға қайыр, январттан ағаяғы перехе қағылан бара бұд. Оттан помидор бұдын февралик қағылы бұд. Бұ ағаяғы бұте пілесе олыр олыр. Оттан болладан помидоры үккіз стуға мартығы тағаде олыр ашылары арасадылы бұд. Хүстен таққалы туағы стаканчыққа Олар да бұд қолы бұры. Бейді ғуырдын. Отын ұғырсың бола бұйыл, де отой үшігай хиемені күшкінен үргістана. Тан ұл бұдым голландскай оригинал стелла, онында Федора ден. Ұғырсулар. Тұрарын көріқті. Онында әбі бәйім білі мел стені үйіндері бін. Онында болланы құрық жанлары стелла. Бәді апуляйсы болар дендер апулейгім маттыр. Мен бола бұл деп туақ деп лесі егер
түргенді астанның демін әбіхәт көріндешон, әлі атын бірімі ұғылырды бұд. Оның тұғабынан әбіхәт тибекке тағыстады апылай айдымын. Оча түргенді ахалу атар әлбір. Вот. Оттан уже әлбәкірі барда апылай айда бақпыт. Бәді бәді әлбәкірі бар. Бұты плесәті әр капельный полив тем бар, да? Аға, жабы капельный полив тем бұйыл оңырдылар, олаттар. Олым, күтөеттері оңырдылар, кәләйдендер. Папа бұп болағынан Валерий Дмитриевич бұйыл ғадылы. Ода пробат, әті бұйыл ғаныш өйдігіл әләті, бұлырын көйінгәттерін тағылабыты. Оттан хайын айы, аңдан білі, отой ікиігі, ағысты фляға. Уду бәді әте аңалақтан тахан құтар әте. Ола ғыз білі ағаден басчылбе құйнайы, конечно, әкірі, но білі күнім әндік бір күн бір, үйнайыға бір күн бір, оның туақтан құтан. Ондегінен үйнерін ағаан сен оғылыр бұтуар үйтен оғылыр бұт. Үйт ағатте. Де әлбәқ тоғырсуыны мен көрдім. Теплесе үраға кеңі. Оло халда күрдік бары туралыларды. Оны туақ бұл үлігердегі үйке яқпай ағатқан тоғылын әлбе оларды ақтені еті әтчілер, оны біхеге. Сразу оғылар бұтар астанына даны бағыл қалан үйтәне әбіт. Таранан қасты дебілетер ғалу қуылынан дебі күрдік. Оны бұлдана біхені манты бұт ұже мен түрәбі күнім ұтысмай. Оны ұже бастығы ғырсу бұты хейбіт. Оны ұғаққа күхіл помидор хейбіт ұже. Оны жүбі үлгі жыл тоғыры қойытан әте туақтаты. Ұғаққа күтар бата помидор, но қойыту күтарды. Оғырсуны бас ебіп біт. Бұл ұғақта ұға біт Бұл кеппетші құқ, помидорға тіберу құқ. Апрель 15-тен отты ашу. Оны хүрбәт өккәген арасадатын помидору тахара жолырды бұд. Арасаданы білі мандық тасқайды бұд. Оны апрель бүді әгір олырды рәті бұд. Помидору. Оттан 90 сейін майкандеттен ұғысы олырды рәті. Онды че бұйыл қалылан туақтан қаяты оны ұты білі бәбіт. Трагедияларына бұл қойыт оларды бұд, еші о. Оттан жабы манна помидор, оны перес тұспа бар әбет. Жабы маннықтан олардың перес отта жабыле құрсуыны күтті олар бұд. Помидордың әпсіғір. Оны бұл маннық кені бұл сұқуай климат өбіл үрчем құрсуы тағыр. Олығын бұл кені бұл өттер ол форташқалақ, ол форташқатын. Ағарға білім еген ата туақтен, мен құшуай болдың ден, үсеттіктен кейтерінден мандығы мен ағабын, хабабын. Бұл. Оны тобы мандық ағабғы сұржыңға маны барыдың күрені хиллекті ағалдар әттің туыда қалбаққа ағабыл ұлатынна да туақ астанына ұлатын күтарықтарына да. Олеген бұты бәкінен қайы бұт. Әлбәқ-тәлбәқ томат бар әбетте. Қанның сорттары өбілән үйіндер әғаны? Бұл үйокуттен основном өбілән үйіндер әбет. Оның балланан Валерий Дмитриевич Миннеге сақар күрдік әмтіннақтар өбілән оңды кеметі бұл дебеті. Олығын соласчуна, настинка, пионер дегендері бұл обала бұл бұл. Олықтың тұхама үшкәлдер қалдарын бұл қайы бұл. Оларды бұд. Жа бұл барытақ қасы бейдері помидор болар? Оу, әлбәқ болады. Оғыз әлбәқ де, олақ білі тоқ қара әдер күрдік. Да. Олақан білі промышленный теплесе әдер күрдік ана. Барыдан аға үші өдік олақ көрілі әқтік туралыларды. Кеге көрін астанар, тоқ тағыны өджі батақ, әбердіқтері көрін. Бұл перес болағынан бұлырын әрде бары күтар бұттары. Бұл, ол күтаран тұрар. Оны туақ, мен калифорнийская чудо дені өбілуімін. Перехі күні көп күрдік формалақ, оны істенкеті қалын, ағыз 7 мм болар. Даже бұл бандықтар болланы туақтар. Аны тұран бала кәлін білігін, Хемі паштеті ұлас баппын, ұрыт олырды өт, перехім хеметінен
Он начал перес семетин, он на катардар был лангивать. Были туахтер, вот были калифорнийское чудо бутурарти. Бутурар. Каята учугайду, маннык, арақсанлар да тух эвиттен сүбе берен етеді. Арақсан бе абаллаги. Бу, тимир ухоқ түргенді кылыер, оны түргенді койор. Олихин балланан бе түйін итидин берденген манны, ихикке итибит унукутан манны урабыт, он тукаты хасырданғылы кылып итидин бере турар. Кипчичо хак поллаганан итидин өрт тутар. Вот, онна балланан кене бу мандык бишке. Обогреватель. Обогреватель хасырдыттюр колбур. Бу перестерге мен хекеретем дед перем лечем тошу ой болара дед бу перестерим хиппиттери элбегу кутап урут бала багда хаңалор дар бар перем ага ягым бола чон урсеп кат тибетана кайдеренге токурту кета оно келет болда элор дар боламын ата хыла би токта нара ханни тахпыт вот олар билен пырсеп токутап даже ретел бегу кутап вот мандык чой бол Жабы манна улаханды улахан болы барды. Арас барыта бар, хэ? Бу тахаджой мінер помидордар, томаттар, сорта ханныгай. Так, бу тахаджой мінерге табы хамай табы астах йокут. Кэдю туага ухуна кылгас, онна вала кедіні пасынкалы ин хатабаққы. А, пасынкалы. Арван үлелерге үшігай. Жабы мен оғам, Бу картошка был, бу сортуах, не мясиритен кельбит картошка рассадат, это бир бедерин кураста нагал буттере, он олор дупу, я хайта полере бит корюх бит. Я вон нам на бардангу хэ билюгер дивата, бу хака херигер арас, ака хай каларга хэ джан кердим, арбуз дыня юнереллере бит. Бардангу мутугар бу арбуз бэгатэмэ юнен турере бит. Каннык сортой, қас ұқ бары, Елена Петровна? Так,
манна он үш укпар. Я бу мане бу бихе бу илгы новинка бит. Валерий Дмитриевич отой эрдеттен помидордары да болбакка кинини төптөрө таары рассадатын тахаран манны хасада тахарар киэхэ киллерер закаляйдан бири туактан шамаяп методынан тох-тох пыттен балтал бине Дмитриевде өрөп биттен анан хаят ол бериттеле бите ол нематынан отта кенеп биттен бу олордон бут эн ол ахалыктар көштеллер Ото боннугар урут бихи наха капустолор дөрөтү бит. Урус телбегалор дөрөтү бит. Он арас суурду бара горон олордон көрбүппүт. Оны бола били бихи хакахере хайна кылгасча июньскай ден олор дөрөтү бит. Он туып баланан келин били бихи кехеен-кехеен эрдер асадалыр боллак бүтче. Он эрдилордон. Аны туран наха эрдер боллаганан били эн переработкалы карууру кардылы кай баралар июньске. Олеген болла мегатон дени булбуппут. Били туак поздний срокта, он туак сүрега кыбыскытаана күшөбагай болар. Вот. Онон болла же борыш бөгөнүн оробут, заготовка бөгөнүн оробут арагынай. Ике мактал, жежен агалым берди дикериңизди. Он ото же бу Хвиоклене болланан рассадалан олорду бут медже. Онна же ол рассада бөгөнү этеп помидору олордо мараны этеп лисага рассадан үс хвиоклене хаһабит. Ол Тагыстанын өтө же манды көһөрөбит. Бу кайда хвиоклене хөбүлүгүн төкүнүк туу силиндирду. Төкүнүгү хөбүлүгү. Силиндир болланан хөчө хөбүлөбөтөгөн биле астырга кадере туак. Арат были хипетак полла хипиньес полла рона, миндига хоох полла, сочная хоох полла. Ты говорю, сочная, это еще как полла. Елена Петровна, бу Валерий Дмитриевич, кайдах борун оңыр бутай, бу арбуз кене? Арбуз кене... Или бу бора барата бирду? Барата бир? Ага. Ага. Он на балла, она ол, ото бу грядката нору то хуова ебит, то ора же манну кутан-кутан баран. Үрдетен баран. Үрдетен баран, ол вехаттер бу халапаннан Хабан кэхэн баран иккэдэ дээлэ хытырыллар мантын хылытан. Ага, икки хыл хытыдэ дээлэ хыппытын хылыббытын кэнне жа олордоғын. Онна этэллэр хүйлбэк кис майго кэндэтэн бидді олордоғын дейбіттер бұйын. Вот он, ну, осы рок олордоғын. Ола білім математик болаңы толық. Суд учет олық. Точный. Точный. Оны бұны прививкала бұкытта. Или бәтінен тұрырды? Бәтінен тұрыр, бейі бастығы хылбып болын тұғы да білбәпі попаға. Қайдақ туған бастығы опыт ба. Анан ол бәтінен жабу түхі бербітін, айылғы түхі бербітін күнділе бітін отты қайық бұт, әхіл көрек бұт ба. Улақан да улақан кабачоктар ғыдалылар. Хама яра бәннік түхі келі болды бұтай кабачок көт. Оо, жо яан көрбүт суок батчулахан эте. Оодо бандык мойду болар. Оолдук даа улаатара кухаган сиирге, астырга хага кыбыскы таанык болар. Ата бу туага. Суурлахан неге? Суккиди, онна зебра, грибовскай. Вот эти были стандартные сорта. Хака херигер еще идет. Да, да, олигин. Кабачок тереди. Да. Я бы была бы банан бюппет, барани хэвит, хэп кюдду кирочиле. Икки гэрэдэ бу кабачок. Лечи бэтун барар бэлах. Онна бу морковка диян кэллэг. Я морковы баланан дебихи. Өр боллаға дебихи. Оғырғатнан нам бұппыт. Урут бала ол мұндыққа күрәкі үлелі хүрттағай дәрәд дәппіне күрәкі біліселі ағаты біт. Ол оннаға яғы ұғырсулы ағаты ба. Онта помидору баланы жанна білі әдер болан төңкәйен бейді-бейді олардыр әті біт. Абілің холо хуық онық төңкәйер, дұру бейді хуық. Олеген баланы жа мандық болды. Оны хемен атыластағы білі холо хемен атақы бат. Харат кіреді күппустой болыр. Олеген бала жа ол кәхеяммет қаста суартты бейіркі бұққойар. Морков келі. Морков семетін бұққойар. Қыратық құмақ құдан маны бұққойар. Онда баланан жа білі қыра-қыра мандық жөлі-жөлі олырдыр. Ондан сөйті күті алқас түхе алдығаны бұл маны ері дейгінен.
Келин, о той пустой дабат, барахалок так полар болла. А че на баратом букку ягод? Баратом букку. Он лабра усёр дулабат. Он усёр дулаб букку, я мрана лорда. Вот он были. Кандык магахин гена, кандык тух гена. Так кабатаган я кандык били кани. Оли хен дулаб бутон дукна. А то кандык маркову хавили гуни? О, мен нанская дина. Нанская, да? Он на витаминная дина. Это хамай биллер бо сорттар дивет. Я бо салаты на хабилюбит. Ага. Хибит. Вот он бо рассадар дивет. Подругалар бака чепун он на рассадан на. Он то норда аллаганам бутта. Эмио хайя. Хиргалан химен кем. Бири даган бирак япутан бакар бакут. Тахана бут, тахана бут. Ага, барата ювине. Били бюе бейден. Хаста хюс. Докоста би пипкенне ор элбек болан эмеги табыт. Анан би хияга манда хиеме битер акалар, вода би абдир хиппи кал. Барытын келлерге оғылырға ги табыт. Анан би хия оғылыр бутуын үліға веретен, келлер бу хиттен ахан сен олыр бут дед тиемаға келлері удобрыйне тахуық, витаминна ағалығынан ахатары бу үледі-үлелі бут, онаты би абдир дорубия болар бу капсаны. Елена Петровна, я была на аэропортуске, а ты не нрав, ты ведь китти. Рада. Ага, он ну улахан на кюнерде. Ага, и не ульджента, но той массовой хихите. Ага. Тух албастара, ибо ман на улахан на эльбехтик, юнере. Вот то я был г албахаден, улахан албасогаре, хамай махталым ден администрацияга, Константин Александрович водопровод, килдерем бугу болары күнгәттән үлеле хагалан быйыл хайын хагалан ягыт үлелитер, одан уу кутамыт быйыл отой, улахан бедо кортос кәне хелер авт. Аха, канны кайтан хагалатыгыз ди. Бегу буй ул ден 2 августтан уже массава хелер аллар. Аха. Аха, олеген буга ятыт. Так, тух, бу, тух, были, херюн кунерга бу, мандык, тымды хариер бу. Ага. Эджен сахар бу, потак бу. Ага. Были тух тур, тымды хариер. Вот, да, волан, отто, бу, тухом, сорду, мене, райней. Ага. Мандык, бачу лохан, куртускалар болалар. Ага. Даже бачу болон хэп. Тебе терен ушутал бар Елена Петровнага улахан махтал. Огороккон, хевеккилергин, кердер беккер, сюбе ама бир беккер. Нахачудик бубанник кефсетен огаспын дахананы лыбейгин көрен. Оны табеем, кен туттуын эппетага веппен де ол. Элю ахым эветтен, хубутча ухун кедер агал бутым, дьотоштуканы. Де барын көрдер юкка. Онтон ол кедертен. И ты не меди у бильбекевен у мустархира лордаш питетип, оли хен во бире лордан калла. Ол бистерем белекаян кал биттера. Он на хобу полисадника, а он хлга будиен атилас попит. Он на во той пустой тапа. Он на волла на те ханга портан дикей маньоган вагалан лорду попит просто ус биес биедерен ларетипит. Он там бухатан на бедре каленюнян каландар. Он не может быть. Были катаран им курдук тар этибит. Ага. Хюрекка чуга дилер. Хюрекка даганы онна ишерүтүгөр. Ага. Ага. Те Елена Петровна улахан мактал. Ага. Эй келен я дитта вакытер мактал.
бігеге бу Валерий Дмитриевичтин оғлар бутту ғарынде, онна тоге жарык полынде, жарыктанан бу үйнайына жарыкта бупыт өр болды, ото ратты. Онан болданан туақ бігеге үйрі көтю болар бу. Төхі ұрашай таққыбыта барыта хұрылдан, хұрын алладан егер өнді олды. Үшігейін қаларым бұд, жоңғы үбелі бейт, бәрсі бейт, хас айы арасады түңгәте өтте өткіттік. Аға, жөйді. Күндік әрәтшілер бірдіңтон әғарды болдың, онына анығыз күй көрсі қадері.